Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni kuno kuti yankhule na Ambuye. Lero ndi siku la namba 5 mwezi wa Novemba chaka chino cha 2025. Mawu athu a siku la lero akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Aroma mutu 13 ndipo nime ya 8 mpaka 10. Amene akutiwerengira mawu oyamba ndi Emmanuel Chiwocha kuchokera ku Lunta Television. Mawu athu amtenga wabwino akuchokera mtenga wabwino wa Luka mutu 14 nime ya 25 mpaka 33. Ndipo mulindine Father Norbert Kashija, Archpan cha Montfort Missionaries SMM, a station manager Lunta Television. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Roma. Abale, musakhale ndi ngongole ina iliyonse kwa munthu wina aliyense, koma kukondana kokha. Wokonda mnzake watsata zonse zimene malamulo a Mulungu akunena. Pajatu malamulo amene amati usachite chigololo, usaphe, usabe, usasirire, ndiponso malamulo ena onse amaumbidwa mkota m'lamulo ili lakuti uzikonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Ngati munthu akonda mnzake sangachite choyipa ayi. N'chifukwa chake amene amakonda mnzake wasunga zonse zimene malamulo a Mulungu akunena. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo chikamu cha anthu chinkatsagana ndi Yesu. Tsono iye adatembenuka nawawuza kuti aliyense wofuna kukhala wophunzira wanga adzikonda ine koposa atate yake ndi amayi ake, mkazi wake ndi ana ake, abale ake ndi alongo ake, ndiponso koposa ngakhale moyo wake womwe. Aliyense amene sasenza mtanda wake nkumandisata sangakhale wophunzira wanga. Wina mwa inu akafuna kumanga nyumba yosanja, kodi suja amayamba wakhala pansi nkuwerenga ndalama zofunika kuti aone ngati ali nazo zokwanira kuyisiriza? Akapanda kutero, mwina adzayika madziko nkulepera kuyisiriza. Apo anthu onse poona zimenezi adzayamba kumuseka, adzati, mkuluyu adayamba kumanga nyumba koma adalepera kuyisiriza. Chimodzimodzinso, kodi ndi mfumu iti popita ku nkhondo kukamenyana ndi mfumu ina siyamba yakhala pansi nkuganiza bwino? Imaganiziratu ngati ndi asilikali 10,000 ingati kumenyana ndi mfumu ina ija imene ikubwera ndi asilikali 20,000. Tsono ngati singate izatumiza mtumwi kukapempha mtendere mfumu ina ija ikali kutali. Chonsecho aliyense mwa inu amene sasiya zonse zimene ali nazo sangakhale wophunzira wanga. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo, mawu a tsiku la lero, mawu oyamba Paulo Woyera akutiuza kuti kukonda ndi kukwaniritsa malamulo.
kapena lamulo. Kukonda ndi kukwanirisa malamulo. So for Paul, love is equivalent to fulfilling the law. There's no shortcut, it's just like that. Akuti malamulo onse a Mulungu akutera mulamulo la chikondi. So you shall love your neighbor as yourself. Pokonda mzako, pokonda mbale wanga, pokonda anthu amene ndikukomana nawo, ndikuti ndikutani, ndikukwanirisa lamulo. Palibenso china chimene tingaonjezerepo pamenepo. Ndiye posinkasinka mawuwa ndangoganiza kuti abale ndi alongo mudziko lathu, mudziko lapansi, I think chidani chakula. Chidani chakula, kudererana, makhalidwe ena oyipa mutakuaganiza, koma zoyipa mudziko lathu, zoyipa pa dziko lapansi pano zikukula. Sindikudziwa kuti ndi chani chimene chikuchitika, kandi pakati pa ife, kandi pakati pa Khristu, kandi pakati pa anthu akunja, koma zikuvuta. Wina nati ena afe tikuyenda tikukwiya kale, mitima inasweka kale. Chinaswa mitima ndi chani? Kuti anthu ali okwiya kale. Tikukwiya ndi chani abale? Chikondi chizikula. So bwanji tilole kuti Mulungu atibaye ka Jackson ka chikondi m'mitima mwathu. Let us allow ourselves to be injected with some dose of love in our hearts. Chifukwa dziko lapansi pano, we need that. Tisegule mitima kuti a little dose of love should be accepted, should be received in our hearts. Mitima mwatu chikondicho tilole kuti chilowemo. Chifukwa kuzera mchikondi tikutani, tikukwanirisa malamulo. Mitima ija yosweka ndi chikondi izabweresedwanso limodzi. Kukwiya kuja kumene timayenda nako usiku ndi siku, munthu kudzuka kubedi uli wokwiya, tisiye, tileke chikondi chilowe mitima. Malo modzuka tili wokwiya, bwanji tizidzuka ndi chimwemwe, tizidzuka tili wosangalala. Chifukwa tikamadzuka, what is basically happening? Chimene chikuchitika ndi chani tikamadzuka kuti ndadzuka kutulo? Ndi kuti Mulungu wandikondera, wandipasanso siku laso pano. Zimene ndinalepera dzulo nditakuzichita lero. Mulungu wandipasanso mwayi womutumikira. Mulungu wandipasanso mwayi wokonda anzanga koposa ngati dzulo ndinalepera. Mulungu wandipasanso mwayi wokonza zimene ndinaleperazo. So, a new day is an injection of God's love already. Ndiye kuti, let us start from that on a positive note. Tiyambire pamenepo kuti new day, siku laso pano ndi mpaso yaso pano yochokera kwa Mulungu. Mawu amtenga wabwino. Ambuye Yesu akunena moona mosabisanso panopa kuti amene akufuna kukhala ophunzira anga palibenso njira ina. Chimene chochita, nyamulani mtanda wanu uzindisata. Ndipo kuti amene akutiyitana ife Ambuye Yesu tiyenera kuchita choice, tiyenera kusankha kuti kodi chimene tikufuna ndi chani, kuntumikira Ambuye kapena kuchita zathu. Chifukwa potumikira Ambuye tiyenera kusankha ndi mtima. Ndipo tiyenera kusankha Ambuye koposa abale athu, tiyenera kusankha Ambuye koposa anzathu, tiyenera kusankha Ambuye koposa ndi moyo wathu omwe. Tiyenera kukhala okonzeka chifukwa cha Ambuye moyo wathuwo kuupereka ngati nsembe. Amene tili okonzeka kutero ndi angati? Zisanzo zilipo zambiri anthu oyera. Komanso titenge chisanzo cha Mayi Mariya.
it was a short encounter with angel Gabriel. Kanali kanthawi kochepa angelo akuoneka kwa amayi Maria ndi uthenga wa Mulungu. Koma amayi Maria atamva kuti uthengawo ndi wa Mulungu, uchokera kwa Mulungu, sanaganizenso kuti kodi anthu kumuzikwa azindiona kuti chani. Ndinalonjeza kale Yosefe kuti ndikala mkazi wake, ndiye Joseph aziti chani. Zonsezo sanaziganize. Kukonda Mulungu koposa zonse. Dangoti ngati ndi za Mulungu, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. I think nafenso tikamadzuka tizitero kuti lero tsiku la lero ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mmene Mulungu akufunira. So ndiye kuti mtengo wake wokhala ophunzira Ambuye ndi kudziletsa kukhala munthu kuti tili kukonzeka kusiya zonse kukhala pamaso pa Ambuye. Kusonyeza kuti tiuchita zonse zoyenerera kuti tipezeke kuti ndife ake a Ambuye. So sikuti nzopweka, it's not an easy task. Chifukwa it involves a lot of sacrifices. Tiyenera kukhala ndi nsembe zambiri pamene tikusatira Ambuye Yesu. Komabe akutitana kuti tizitero. Kutumikira Ambuye ndi moyo wonse. Sikuti ndi part time ndichita lero mawa ayi full time job kutumikira Ambuye. And so akutiuza kuti chuma chingate kutiletsa kupezeka pamaso pa Mulungu. Chuma akutichenjeza. Ndiye tiyeni tisalole chuma kulowera na malo woti anayenera kukhala malo a Mulungu. Ndiye tikatero tizapezeka kuti ndifedi ophunzira ake Ambuye Yesu pa zimene tikuchita. Ambuye akhale nanu.